Yn y fideo yma, nawn ni edrych ar sut i rannu efo ffracsiynau. A nawn ni gychwyn trwy edrych ar y enghraifft yma, 2 treian rhannu efo 4/5. Nawr i wneud hyn, dyn ni angen cofio yr rheol yma. Mae rhannu efo ffracsiwn, yn fan hyn rhannu efo 4/5, yr un fath â lluosi efo cilydd y ffracsiwn. Nawr mae hynna'n golygu yn yr achos yma, mae'r swm yma yr un fath â cychwyn efo yr un ffracsiwn, 2 dreian, ond yn lle rhannu, fe fydd ei luosi, a lluosi hefo cilydd y ffracsiwn yma, sef y ffracsiwn yma ben i lawr. Felly, y ffracsiwn ben i lawr, neu cilydd y ffracsiwn, ydy 5/4. Hynny ydy, mae'r hifiadur wedi mynd lawr i fod yn enwadur, mae'r enwadur wedi dod i fyny i fod yn rifiadur. Yna, dyn ni'n dilyn y dull o'r fideo yma, sydd yn egluro sut i luosi ffracsiynau. Yn fan hyn, dyn ni'n lluosi'r 2 rifiadur, 2/5, a dyn ni'n lluosi'r 2 enwadur, 3/4 yn 12. Yna, gwirio weld os dyn ni'n gallu symleiddio y ffracsiwn yma. Ydan, dyn ni yn, roedd mae'r enwadur a'r rhifiadur yn eilrifau. Felly fyddai haneri y top a haneri y gwylod mwyn symleiddio. Wedyn, mae'r ffracsiwn yma ar ei ffurf symlaf, ac felly dyna yw'r ateb i'r cwestiwn 2 treian rhannu efo 4/5. Un enghraifft arall, beth am ystyried 3/4 rhannu efo 5/7. Felly, mi fyddai newid y swm yma i fod yn 3/4 lluosi hefo cilydd 5/7 sydd yn 7/5. Yna, fyddai luosi y 2 yma, lluosi'r hifiaduron 3/7 yn 21, lluosi'r enwaduron 4/5 yn 20. Na mae hwn yn ffracsiwn pendrwm, mae'r top yn fwy na gwylod, felly sawl gwaith mae 20 yn ffitio fewn i 21, mae ffitio fewn un waith, a mae yna 1 dros ben yn weddill. Felly, 1 cyfan ac 1 ugeinfed ydy'r ateb i'r swm 3/4 rhannu efo 5/7. Beth am i chi roi cyfle nawr ar y cwestiwn ar y math yma? Dyma ni ychydig o ymarferion, os ydych chi'n gallu tri allan ar ddangl bapur. Unwaith ydych chi wedi cael cyfle i wneud hynny, gwiriwch eich atebion chi wedyn drwy cymharu nhw efo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael eu harddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.